Bore da, siwmai a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer diwrnod Rhifedd 2026. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi mewn gyfnodi i Adobe Express a bod chi'n barod i ddechrau creu. Nawr, ar gyfer y wers heddi, mae angen ychydig o ffeithiau arnoch chi. Bydd ni'n defnyddio rhifau i greu ychydig o siartiau heddi. Felly mae rheina ar y dudalen weithgareddau. Allwch chi weld dudalen weithgareddau yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna. Adobe.ly/Rhifedd 26. Nawr, fydd y riban yna yn aros fyna drwy'r wers gyfan. Felly, os ych chi'n colli'r dudalen weithgareddau, angen dod nôl iddi, yna mae hwnna'n mynd i fod yn sgrolio fyna ar waelod dudalen ar gyfer y wers, drwy gydol y wers gyfan. Iawn, wel, os ych chi yn newydd i'r gwersi byw, cofiwch athrawon bod modd i chi hefyd i oedi y fideo os ych chi'n teimlo bod pethau mynd ychydig bach yn rhy gyflym. Gallwch chi wasgu pause i oedi'r fideo a cario ymlaen pryn bynnag yn mynd siwto chi ar dosbarth. A hefyd mae yna ddwy weithgaredd, felly mae croeso i chi ymuno ar gyfer un neu y ddwy wrth gwrs. Mae hefyd gwybodaeth ar y dudalen weithgareddau am y gwobrau gwersi byw. Allwch chi ennill set o glistffonau i'ch dosbarth chi, just wrth gymryd rhan. Mae dal digon o stoc o glistffonau ar gael gyda ni. Cyntaf i'r felyn geifalu yw e. Felly, na gyd sy'n angen wneud, os licech chi ennill set o glistffonau i'r dosbarth yn rhan ac yn ddim, yw i rannu eich prosiectau gyda ni ar ddiwedd y wers. A thrawon, mae yna un ffurflen fach syml i chi i'w llenwi. Na i roi mwy o wybodaeth am hwnna wrth i ni ddod i ddiwedd y weithgaredd gyntaf heddi. Right, wel, dewch i ni gael mynd draw te i'r dudalen weithgareddau i weld beth i ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Felly dyma ni, dyma yn sgrin i fan hyn yn barod, a allwch chi weld bod fi wedi agor dwy tab lan ar top Chrome sydd gyda fi, falle bod chi'n defnyddio Chrome neu Edge neu rhyw bwrwr arall. Mae Adobe Express dy fi ar agor fan hyn, ac yna ar tab arall dwi wedi teipio Adobe.ly/Rhifedd 26, sef wrth gwrs yr un peth sydd yn mynd lawr fan ar y riban ar waelod y sgrin. Adobe.ly/Rhifedd 26. Neu, os oes dyfais gyda chi sy'n gallu sganio cod QR, fel iPad, enghraifft, allwch chi bwyntio camera'r ddyfais at y cod QR yna nawr, sganio fe, a fydd hwnna'n dod â chi i'r union dudalen yma hefyd. Right, tra bod chi'n neud hwnna, dwi'n mynd i newid iaith Adobe Express, achos mae eisiau bod ni hefyd yn defnyddio Adobe Express yn Gymraeg. Felly, i newid iaith Express, draw o'r dudalen cartref Express, na gyd sy'n angen i fi wneud yw dod draw i'r cornel top ochr dde i'r smotyn lliwgar drws nesaf i'r gloch, sef yr avatar. Clicio ar hwnna ac yna dewis yn y ddewislen Settings. Clic ar Settings. Ac yn y ffenest yma sydd yn ymddangos, dwi'n mynd i fynd i'r gwymplen gyntaf fan hyn ar dop y ffenest le mae'n dweud English United States. Clicio lawr fan hyn a chi'n gweld y dewis cyntaf ar dop y restr fan hyn yw'r Cymraeg. Felly, clic ar y Gymraeg. Dyna ni wedi newid iaith Express i'r Gymraeg, allai gau y ffenest yma gan glicio ar yr X. A dyma ni, ni'n barod i glatio bant yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael gweld te ar y dudalen weithgareddau beth ni'n mynd i fod yn ei gyntaf heddi. Wel, sgrolio lawr. Dyma ni, gweithgaredd 1, siart cylch. Right, ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu siart cylch yn Adobe Express. A ni'n mynd i fod yn dangos sut mae gwobrau ariannol cwpan y byd yn cael ei dyrannu. Nawr, mae cwpan y byd ar fi'n dechrau cyn bo hir. A eleni mae yn digwydd yng Ngogledd America, felly yn Unol Daleithiau America, Canada a Mexico. Nawr, dyma dyma sut fydd y gwobrau yn cael ei rhannu mas, yn cael ei dyrannu. Bydd yr enillwyr, pa bynnag wlad sydd yn ennill cwpan y byd, yn ennill gwobr ariannol o $50 miliwn. 50 miliwn o ddoleri. Doleri wrth gwrs achos bod ni yn America fydd yr twrnament yn yr haf. Yr ail safle yn cael 33 miliwn o ddoleri, trydydd 29 miliwn o ddoleri, y pedwerydd yn cael 27 miliwn o ddoleri. Wedyn, mae'r 5ed safle i'r 8fed safle
i gyd yn cael 19 miliwn yr un. Yna mae'r 9fed safle i'r 11fed safle ar 15, safle ar 16, yn ennill 15 miliwn yr un. A wedyn yr ail ar 15 i'r ail ar 10 ar 20 yn cael 1 ar 10 miliwn, ac yna yr trydydd ar 10 ar 20 safle rhif 33, yr holl ffordd i'r 8fed ar 20, yr 48fed safle, yn cael 9 miliwn o ddoleri yr un. Felly, hyd yn oed o'r gwledydd na sydd ddim yn neud yn gret o gwbl yn nghwpan y byd, fydden nhw dal yn derbyn 9 miliwn o ddoleri. Felly, dyw popeth ddim yn dywyll. Right, a wedyn cyfanswm y gwobre na i gyd, os y'n ni'n adio nhw i gyd i fyny, gan gofio wrth gwrs bod y 5fed, y 6fed, y 7fed a'r 8fed i gyd yn cael 19 miliwn yr un, a wedyn y 9fed, y 10fed ac yn y blaen. Y cyfanswm yw 727 miliwn o ddoleri. 3/4 biliwn o ddoleri. Waw. Am swm aruthrol o arian. Right, wel, dewch i ni gael dechrau gweithio gyda rhifau yma a i dangos nhw, i cynrychioli nhw ar ffurf siart cylch a hefyd i ddangos nhw mewn ffordd diddorol ar ffeithlyn. Right, draw i Express. Dwi'n mynd i ddewis creu poster. Felly, dwi'n mynd i ddewis y cerdyn pink fan hyn, creu poster. Iawn, a y peth cyntaf sydd eisiau ni ddechrau meddwl amdano felly yw y cefndir. Beth yn ni moyn fel cefndir i hwn? Wel, dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, ac yna dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, oherwydd dwi'n mynd chwilio'r cefndiroedd. Felly, cefndiroedd, dyna ni. A allwn ni chwilio mewn hyn am rhywbeth fel pêl-droed. Allwn ni wneud rhywbeth fel yna. Iawn. Allwch chi chwilio am cwpan y byd, allwch chi chwilio am gwair, glaswellt, porfa, neu allwch chi chwilio am doleri, arian. Felly, allwch chi sgrolio trwyddo, allwch chi drial gwahanol rai allan, trial gwahanol rai allan, gan glicio fel hyn. A falle bod chi'n mynd i weld rhywbeth sydd ddim yn amlwg i wneud â pêl-droed, a meddwl, fi licio hwnna, fi yn licio hwnna'n cool iawn. Felly, allwch chi fynd trwyddo, trial y gwahanol bethau yma allan. Nawr, dwi ddim yn moyn rhywbeth sydd yn... pêl-droed Americanaidd yw hwnna, falle bod werth i fi roi soccer mewn fan hyn. Fi ddod licio hwnna, just cornel, bod e'n eitha plaim, gyda just addurn bach yn y cornel. Gwair wedi cael ei dorri'n daclus fan hyn. Felly, ewch chi drwyddo fe, a dywyswch chi rhywbeth i chi meddwl. Nawr, dwi'n meddwl bod hwnna bach rhy brysur. Ni yn mynd i fod yn dangos lot o wybodaeth, felly... Mae hwnna'n un da, chi'n gweld? Hwnna'n un da, dwi e? Hwnna'n un eitha da hefyd. Just fel rhyw, yn rhoi lle i ni. Mae'n creu rhyw lwyfan bach, yn dwi e? Un gwaith ni. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna. Un tu fewn y stadiwm. Right, iawn, dechrau da. Iawn, nawr, dewch i ni gael meddwl te am ble mae'n siart ni yn mynd i fod. Ble mae'n siart ni'n mynd i fod. Felly, chymod, falle bod eisiau ni i gael rhywbeth i ddal lle i'r siart. Beth am, gan bod y siart cylch yn siart cylch, allan ni fynd am rhywbeth fel pêl-droed. Felly, dewch i ni gael mynd draw i ychwanegu cynnwys, elfennau, a dwi'n mynd i sgrolio draw i'r eiconau. Dyma ni, a chi'n gweld, mae soccer dal mewn yna dy fi. Nawr te, mae hwn yn gret. A felly, am un o'r pêl-droed yma. Felly hwnna. Gret. Licen ni hwnna fod yn wyn, felly clicio arno fe draw ar y chwith. Llwn ni clicio fan hyn. Newid lliw y llenwad. Newid lliw y llenwad. Dwi'n mynd i ddewis gwyn. Dyna ni, gwyn fan hyn. Dyna ni, lleddo lan o hwnna, a ni fod yn fwy. A mae hwnna'n mynd i fod yn gefndir gret i'r siart cylch. Llinellau pink yn helpu i gadw popeth yn y canol. Nawr, allwch chi ddod lawr yr anrhyloiwedd, ychydig os licech chi weld yr cefndir trwy'r siap.
na i drial a lle wastad newydd yn meddwl nes ymlaen os dwi eisiau. Right, dewch i ni gael bwrw ymlaen i greu y siart cylch i hun. Felly, i greu siart cylch newydd, dwi'n mynd i fynd unwaith to i'r botwm sy'n dweud ychwanegu cynnwys. A tro yma, dwi'n mynd i ddewis siartiau a gridiau. Nawr, dwi eisiau siart, felly na i ddewis siartiau. A os sgrolio lawr, chi'n gweld fan hyn, mae'n dweud pie charts. Nawr, dwi jyst yn mynd i ddewis yr un cynta. Iawn, peidiwch o phoeni pa un chi'n mynd am, jyst ewch am yr un cynta, allwn ni wastad newid y gosodiadau nes ymlaen. Felly, clic ar yr un cynta, a dyma ni ein siart cylch. Nawr, lawr yr chwith nawr, mae angen i ni i lenwi gwybodaeth y siart cylch. Felly, allwn ni fynd nôl ymlaen. Felly, mae'r enillwyr, cwpan y byd, yn mynd i ennill 50 miliwn. Right, wel, dewch i ni gael dod draw fan hyn te. A newn ni roi, y label yw enillwyr. A dwi'n mynd i deipio 50 miliwn. Nawr dweud, deipio 50 miliwn. 50. Wedyn, dim rhaid i chi ddefnyddio coma, ond mae yn bendant yn helpu ni i ddeall rhifau'n well. Felly 50, coma, 30. Iawn, felly mae hwnna, ni disgrifio ni fyna 50,000. Ond mae eisiau i ni i roi coma a 30 eto. 000. A dyna fel i ni'n ysgrifennu 50 miliwn. 50,000 o filoedd. Dyna beth yw miliwn. 1,000 o filoedd yw 1 miliwn. A mae 50 miliwn yn 50,000 o filoedd. 50 miliwn. Right, wel dyna ni wedi gwneud y cynta te. Felly ni nawr yn gallu mynd ymlaen i'r un nesaf. Nawr, pan fyddwn ni'n clicio fyna, chi'n gweld, mae rhifau eraill yma sydd da ni fan hyn, 200, 100, 400. Maen nhw mor fach, maen nhw wedi diflannu o'r siart cylch draw fan hyn, oherwydd bod nhw yn mor fach ei gymaru gyda 50 miliwn. Ond wrth i ni lenwi'r rhifau yma mewn, fe welwch chi fe yn gwella. Right, ail safle, 33 miliwn. Felly, ni roi mewn fan hyn, 33, 000,000. A hwn yw'r ail. Felly, rhif 2, a wedyn i.l ar ei ole. Right, beth sy'n nesaf te? Na ni, chi'n chi gweld nawr bod e'n dechrau dangos y rhifau yma. Right, beth mae y trydydd safle 29 miliwn o ddoleri. Trydydd, 3 yw'r label, trydydd, 3 a fi'n ngofio beth oedd y rhif nawr. 29 miliwn. 29, 000, 29 miliwn. Pedwerydd. Yw 27 miliwn. 27, miliwn. Yn ddiddorol, yn dweud, bod yr ail y trydydd a'r pedwerydd mewn gwirionedd yn cael gwobrau weddol tebyg iddi gilydd. Nawr, mae angen eitem arall. Felly chi'n gweld mynd hyn, mae'n gweud eitem 1 gwerth. Just cliciwch, a na ni, gewch chi res arall. Right, wel nesaf, ni'n mynd 5 i'r 8fed. 5 i'r 8fed. Felly, na i deipio hwnna mewn mynd hyn. 5 eda, wedyn bwlch, dash, a wedyn 8 fed. A nhw'n cael, o dwi'n iawn, 19 miliwn. Ie, 19 miliwn. 19, 000. Iawn. Ac yna nesa. 9 i'r unfed ar 15, 15. 9 i'r unfed ar 15. 9 i'r 16 eg, yr unfed ar 15, 15 yw 15 yn fe, felly 16 yw 1 ar 15, 1 ar ben 15, yr unfed ar 15, yw fel ni'n dweud yr 16ed yn gywir. A 15 miliwn, dwi'n meddwl, oedd wedi llenwi yr un gwerth mewn myna, oedd wedi roi'r un gwerth, mwna arbed fi deipo lot o zeros a commas,
15 miliwn. Right, ail ar 15, so 17 i'r ail ar 10 ar 20. Bant ni. O ie, mae'n copio'r rhif lawr. Defnyddiol. Felly'r ail ar 15, 17 eg. Ail ar 15, 2 ar ben 15, 15 ar 2 yw 17. Felly'r ail ar 15, i'r ail ar 10 ar 20 yw 32. Yr ail ar 10 ar 20. Iawn? Felly meddyliwch am 2 ar ben 10 ar ben 20. Felly 20 ar 10 ar 2 yw 32. Yeah? 20 ar 10 yw 30, a wedyn ar 2. Felly 10 ar 20 yw'r ffordd ffurfiol o ddweud 30, 10 ar 20. Felly, os ni wedi dod rhif 32 yn y ras, ni yw'r ail ar 10 ar 20. Right, 1 ar 10 miliwn. Llai just newid hwn fan hyn nawr. Dwi ddim yn tipio hwnna mewn. Ail ar 10 ar 20. Ar un ola te, meddwl. Yeah. Y trydydd ar 10 ar 20, lawr i'r 8fed ar 20. 9 miliwn. Right. 9 miliwn. Right, a dyna ni wedi gorffen creu, mewnbynnu y data ar gyfer ein siart. Nawr, mae mewn munud, nawr allwn ni nawr fe'n yn syth mewn i wneud pethau fel edrych ar ffont y testyn. Iawn, felly dewch i ni gael, felly, dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth am ffont cryf, felly dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth, felly, condensed. Felly, os dwi jyst yn dechrau teipio conden, iawn, chi'n gweld, mae lot o rai fan hyn, a dwi eisiau un cryf iawn, os allai. Dwi'n licio hwn, dwi'n licio hwnna. A ni, a wedyn chi'n ni ddod lan am maint y ffont, gret, fel yna. A nawr, just lot fawr o, chi'n modd, symud peth o amgylch. Nawr, dewch i ni gael gweld y gosodiadau ar gyfer y siart. Cliciwch fan hyn ar y gosodiadau siart. Allwn ni benderfynu, ydyn ni moyn eglur had a labeli. Chi'n gweld? Just yr eglur had, neu just y labeli. Allwch chi hyd yn oed gael yr rhifau yma fel canran. Ond dwi'n meddwl bod e'n well fel yna. Dwi'n yn gweld bod yr eglur had ar y gwaelod yn glir iawn. Mae well dy fi bod e lan fan hyn. Iawn? Mae well gyda fi bod e lan fan hyn. Felly dwi'n licio hwnna. Ond, nawr, mae rai o'r darnau testyn wedi diflannu. Maen nhw wedi diflannu oherwydd bod dim lle iddyn nhw. Felly beth dwi'n gwneud yw dod lawr y maint y ffont. Dyna ni, chi'n gweld, a mae hwnna newydd pop o'n ôl. Mae rai fi ddod lawr y maint y ffont tan bod, dyna ni fi'n gallu gweld holl ddarnau y gwybodaeth. Iawn, felly newch yn siŵr bod chi'n gallu gweld yr holl ddarnau gwybodaeth. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, y jobyn sydd da fi nawr yw i just bod yn onest gyda hynna ag penderfynu, a dwi'n gallu darllen hwn yn glir. Yr ateb yw, ar hyn o bryd, nagw, dwi ddim, oherwydd mae yna rai bylchau fan hyn yn y pêl drod, le dwi ddim yn gallu gweld trwyddo. Felly, beth am roi cylch tu ôl y pêl drod hefyd? Iawn, felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, mewn i'r siapiau, a just cydio mewn cylch. Dyma ni. A beth dwi eisiau gwneud yw, dwi eisiau'r cylch yma i matcho y pêl drod. Dwi ddim angen border, felly na i ddod lawr a trwch y border i ddim byd. Lliw y pêl drod. Wel, dwi'n mynd i fynd am gwyn eto. Dyna ni, dwi eisiau bod e'n matcho maint yr pêl drod. A nawr, na i ddod draw i'r stac heinau a llusgo'r cylch yma reit tu ôl y siart a tu ôl y pêl drod. A wedyn dwi'n mynd i ddod lawr a androloiwedd y cylch yma hefyd. Dyna ni, chi'n gweld? Nawr, hwnna yw heb unrhyw beth gyda'r androloiwedd reit lawr, a mae'r testyn yna'n anodd i ddarllen. Ond os na i ddod lan ar
a'n roedd ychydig fyna. Dwi dal yn gallu gweld trwyddo fe i'r stadiwm a'r gwair yn y cefndir, ond mae e'n rhoi digon o gefndir nawr i'r testyn yn dweud. Right, iawn. Wel, mae hwnna yn edrych yn gret. Yr unig broblem yw ni ddim wedi rhoi cyd-destun mewn fan hyn eto. Iawn, mae rhifedd gyda ni, ond dwi ddim yn gweud beth. Gallu nhw fod yn ennill, chymod, 50 miliwn banana, neu 50 miliwn barin o siocled. So ni'n gwybod beth hwn yn ennill. Ond mae angen i ni'n ddweud, mae 29 miliwn o ddoleri yw hwn. Felly, dewch i ni gael rhoi cyd-destun. Nawr, allwn ni rhoi cyd-destun mewn gwahanol ffyrdd. Allwn ni awgrymu fe, felly dewch i ni gael mynd draw i ychwanegu cynnwys, ac i'r elfennau, ac i'r asedau dylunio. A dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am dollar. Saesneg, D-O-Y-A-R, dolar, fel na. Dyle fe weithio'n Gymraeg, doler. Ydy, mae'n gweithio'n Gymraeg hefyd. Iawn. Felly, chymod, mae just gosod arwydd dolar. Iawn. Lle mae fod yn ddarn papur, neu just un mewn... Mae cilch yn wneud synwyr, yn dweud gyda siart cilch. Ond mae just rhoi arwydd dolar, rhywbeth tebyg i... Pwy ni'n ai am, te gwedwch. Rhywbeth tebyg i hwn yn iawn. Mewn fyna, yng nghanol y siart cilch, yn awgrymu'n syth mae dyna beth yw ystyr y rhifau yma. Iawn, felly mae hwnna'n un ffordd da o ddangos beth yw ystyr y rhifau. Ond, dwi'n meddwl hefyd bod angen bod yn fwy eglur yn yna. Felly, dewch i ni gael rhoi teitlau mewn. Dwi'n mynd i roi y testyn. Am testyn. A ychwanegwch eich testyn. A dwi'n deipio mewn yn gwobrau cwpan y byd 2026. Right, gwobrau cwpan y byd 2026. Gret. Nawr, ffont. Dewch i ni gael dod o hyd i ffont. Allwch chi ddefnyddio'r un ffont, os chi eisiau. Mae mewn defnydd fan hyn. Falle rai am hwnna, pam lai. Nawr, dwi'n mynd i gweld o'n rhy glir, felly newidwch lew eich testyn i rhywbeth sydd yn fwy clir i chi gael darllen. A nawr, dwi'n defnyddio'r ddolen hir yma i wthio pethau o amgylch. Ia, falle bod ni'n canoli'r testyn. Mae torri cwpan y byd ychydig bach yn od yn dweud. Felly, falle bod ni'n gadw cwpan y byd ar un linell. Bydd tebyg i na. Nawr, dwi'n mynd i leihau y bwlch rhwng y llunellau. Felly, draw fan hyn, clicio'r y 3 dot. A dod lawr y bwlch y llunellau. Dyna ni, rhywbeth fel na. Gret. Nawr, allwch chi hefyd roi rhyw weiad i hwnna, rhyw effaith ar eich testyn. Beth am fynd i'r effeithiau a creu effaith newydd sbon gan ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI. Dwi'n mynd i roi mewn yn hyn. Darn $1. Rhywbeth fel na. Darn $1. Neu triol hwnna. A gweld beth gewn ni. Bod ni'n cael, felly, bod e'n edrych fel darn o arian. Nawr, fi'n ysgoi defnyddio'r gair arian oherwydd mae arian yn golygu silver yn dweud yn Saesneg. Felly, dwi'n mynd moyn bod e'n neud edrych. Chymod beth, dwi'n mynd i roi... Fi'n mynd i deipio disgrifiad yma'n Saesneg, dwi'n meddwl. Fi'n mynd i roi mewn yn $1 coin, fel na. A trial to. Fel, weithiau chi'n goffod, chymod, really helpu'r peiriant deallusrwydd artificial i ddeall beth chi moyn. Ie, dyna ni. Iawn, mae'n edrych fel, chymod. Rhyw ddarn o arian, dwi'n meddwl. Ydy mae e. Dwi wedi gwrdd ymyl. Gret.
Chi, dyna ni, gobrau cwpan y byd 2026. A dwi just yn mynd i fynd nôl. Falle na i gau bwlch y llunellau tym bach to. Dyna ni. Felly bod 2026 yn gallu bod yn llai, felly allai lusgo dros ben hwnna a dod lawr am maint 2026, fel yna. A nawr bod fi'n neud hwnna, felly bod fi'n gallu, chymod, dod lan am maint hwn eto. Felly bod eisiau just mwy o fwlch rhwng y ddwy linellau yma. Felly os na i glicio ar ôl byd, ac yna mynd i'r bwlch rhwng y llunellau. Clicio cyn 2026. Bwlch rhwng y llunellau. Nawr mae pa mae'n ei na? Ar ôl y 2026 de. Diwedd y linell. Mae'n neud y cwbl dy gilydd. Oce te. Os eisiau fi i uwcholeio fe, felly, dechrau ni gael trial uwcholeio fe. Bwlch. Wel, iawn de, na i ar lefel mae e. Nawr, os ych chi ddim... dwi ddim yn ar lefel mae e. Wy'n i ddyfal barhau. Mae'r 2026 na yn boddro fi. Mae e'n sgwsio lan yn ormod yn erbyn y gweddill. Felly, beth fi'n ei wneud, yw gwared yna fe. A just dyblygu'r testyn yma. Iawn, clicio ar y botwm dyblygu fan hyn. A newid hwn i ddweud 2026. A nawr, gan bod e mewn bocs i hunan, blwch testyn i hun, dwi'n gallu rhoi e ble bynnag dwi eisiau. Mae hwnna yw'r canol, ond dwi'n mynd i ddod ychydig draw o ochr y canol. Neu falle yn yr bwlch na rhwng yr a'r Falle welwch chi fod na fwlch bach neis. Mae hwn yn fwlch bach neis, falle bod yn rhy fach. Allwch chi roi fe. Ia, dwi'n eitha licio... Na, fi yn licio fe nôl fan hyn. Ydw. Na ni. Right, great. Wel, nawr fi'n gwneud hwnna. Chymo beth, fi'n credu gallu hwn fod yn fwy to. Gall. Na ni. Chi just chwaraewch rown gyda'ch testyn. Fel bod chi'n hapus gyda fe. Fel na. Great. Wel, fi'n hapus iawn gyda hwnna. Nawr, mae eisiau ni sôn am y cyfanswm, yn dos e? Iawn, felly dewch i ni gael... Am eisiau ni i ddweud e'n glir, fel bod pawb yn gwybod, mae doleri yw'r rhifau yma. Felly dewch i ni gael dyblygu'r testyn yma to. Clicio dyblygu. Iawn. Dyna ni. Dyna'r copi lawr fan hyn. Nawr, beth dwi eisiau teipio mewn fan hyn yw... cyfanswm y gwobrau. A wedyn na i roi colon yw 727 miliwn. Dwi wedi camsillafu miliwn fan hyn, milwyn. Diar mi. Sori, my ffrindiau. Miliwn, dim milwyn. Right, 727 o filiynau o ddoleri. Felly, arwy dolar yn gyntaf. Wedyn, 727. Nawr, allech chi roi coma 000, coma 000. Ond weithiau, mae'n syniad da i ysgrifennu fe mewn geiriau. Chymod, cyfanswm y gwobrau, 727 miliwn. Mae e fel sy'n fe weithiau yn helpu pobl i ddeall y rhif yn well. Cyfanswm gwobrau. Right, dwi'n mynd i ddod lawr ar bwlch llunellau. Agor hwnna lan ychydig. Great. Nawr, dwi ddim yn gallu darllen hwnna cystel, felly dwi'n meddwl bod eisiau rhyw fath o help ar y testyn yma. Dewch i ni gael mynd i'r effeithiau, a beth am roi, just sharp fach syml tu ôl iddo fe, beth am y sharp yma. Na ni, na newid y lliw y sharp i fod yn wyn. Dwi'n meddwl gall anroleuwedd y sharp ddod lawr, fel bod ni'n gallu gweld trwyddo fe chydig. Maint i fyny chydig, great. Jyst fel bod ni'n gosod y sharp na, fel bod e'n helpu ni ddarllen y testyn. Dyna ni. Cyfanswm o gobrau, 727 miliwn. Gobrau cwpan y byd 2026. Nawr te, i orffen. Beth am just ychydig bach o addurno i ddangos mwy o'r pêl-droed. Felly, i ddangos mwy o'r pêl-droed, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, i'r elfennau, yn yr sedau dylunio,
A na chwilio mewn fan hyn am rhywbeth fel World Cup. Neu cwpan y byd. Fi'n cael anghofio bod ni'n gallu chwilio yn Gymraeg nawr. Hwna newydd. Chydig wythnosau yn ôl ni wedi gallu dechrau chwilio fan hyn yn Gymraeg. Iawn. Dim un o'r rhain yn edrych fel cwpan y byd I hun. Beth am I ni fynd chwilio yn y cyfryngau falle, yn y lluniau. Yna chwilio mewn fan hyn am cwpan y byd. Right, na chwilio'n Saesneg, jyst I weld os I ni'n cael World Cup. Na, does dim llun o y troffi hun fan hyn, oes e? Yn anffodus. Felly, a'i nôl i'r elfennau, i'r asedau dylunio. Chwilio mewn fan hyn eto de. World Cup. Right, felly, pêl droed, syniad da. Un o'r reina. Nawr de, ni roi hwnna mewn, a nawr dull cyfuno, lluosogi, sgrin, pain. Lluosogi neu sgrin. Sgrin dwi'n meddwl. Lan a hwnna, jyst roi falle lan yn un cornel fan hyn. Llwn ni roi tu ôl i'r teitl os ydyn ni eisiau. Ie, mae hwnna'n neis. Nawr beth am, ewn ni mewn I ychwanegu cynnwys elfennau, ased y dylunio, neu chwilio fan hyn am doleri. Dollars. Dwi eisiau, rhyw arian. Sgwylwch ar hwn. Llwyth o ddarnau arian yn cwmpo. O de. Dwi'n meddwl bod fi'n fynd am hwnna. Hwn, fan hyn. Dyma ni. Right, dwi'n fynd am hwnna. Fawr. Llenwi'r dudalen. Fawr gyda hwnna. Dull cyfuno, lluosogi neu sgrin. Sgrin eto dwi'n meddwl. Nawr, mi eisiau hwnna iddo nôl yn y stac einau tu ôl. Fel yna. A mae dal yn rhy brysur, felly dwi'n meddwl lawr yr anrholoiwedd. Dyna ni, chi gweld jyst rhyw awgrym bach o'r darnau arian yma yn cwmpo. Gret. Nawr mae fi'n gwneud hwnna, fi'n meddwl bod eisiau tyn bach o help ar y teitl, felly dwi'n mynd I gwobrau cwpan y byd. Mynd i'r golygu, a beth am roi amlinell wen o amgylch hwnna. Ie, mae hwnna'n helpu. Ar un beth gyda 2026. Ewn ni nôl i'r golygu, a roi amlinell wen. Ie, na fe. Gret. Nawr, dyna fi wedi creu yr ffeithlyn yma o wobrau cwpan y byd gyda siart celch dwi wedi cynhyrchu. Dwi wedi gwneud siŵr bod fi wedi esbonio beth yw ystyr y rhifau. A ni wedi addurno fe hefyd. Nawr, mae Express yn arbed popeth I ni'n gwneud drwy'r amser, ond cofiwch I enwi eich ffeil. Felly, lan o'r top yn hyn, dwi'n mynd I alw hwn yn gwobrau cwpan y byd 2026. Na ni. A allwch chi lawrlwytho hwnna fel ffeil PDF, os ydych chi moyn argraffu fe. Allwch chi rannu fe gyda dolen gweld yn unig, fel hyn. Ond dwi eisiau ychwanegu hwn i'r oriel. Nawr, os licech chi ennill set o glistfonau i'ch dosbarth, I bawb sydd wedi cymryd ran, yna, na gyd sydd angen chi wneud yw ychwanegu hwn i'n oriel ni. Oriel o waith pawb yn y wlad sydd wedi cymryd ran yn y weithgaredd yma. Gobeithio, bydd cannoedd o wahanol ddyluniadau yna, bydde hwnna'n cool. Felly, I ychwanegu, os licech chi, os bych athrawon chi yn awyddus, I chi ychwanegu'ch gwaith i'r oriel, dyma beth sydd angen I chi blant I wneud. Iawn, I ychwanegu'ch gwaith chi i'r oriel, mae'n hawdd iawn. Draw ar y dudalen weithgareddau, dwi jyst yn sgrolio lawr, a falle bod eich athrawon chi moyn chi wneud hwn wedyn, falle nid nawr. Ond ar waelod y dudalen weithgareddau, fe welwch chi fotwm sy'n gweud plant, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Felly, os dwi'n clicio ar hwnna, mae'n agor yr oriel I fyny, dyma fe. Nawr, I ychwanegu fy ngwaith i'r oriel, na gyd sy'n angen I chi wneud yw clicio ychwanegu ffeiliau. Fan hyn. A fe welwch chi wedyn bod eich ffail mwyaf diweddar chi fan hyn. Just cliciwch I dicio'r bocs. Ychwanegu at yr oriel.
A wedyn iawn. A dyna ni, mae'n ffeithlau ni fan hyn ar yr oriel. A gobeithio, gewn ni gannoedd o ffeithluniau fan hyn yn dangos gwaith rhifedd pawb dros y wlad i gyd. Iawn, felly dyna pa mor hawdd yw i chi blant i ychwanegu'ch gwaith i'r oriel. Athrawon mwyn hawlio y clustffonau yn y gyd sy'n rhaid i chi athrawon i wneud. Dim ond athrawon, dim plant i wneud hwn. Athrawon, jyst llenwch y ffurflen yma fan hyn. A jyst fel athrawon, dyw athrawon ddim yn hoffi llenwi ffurflenni. Mae'n gallu bod yn jobyn diflas iawn. Ond fel welwch chi athrawon, dim lot o bethau llenwi fan hyn. Jyst enw cyfeir ar e-bost, enw'ch ysgol, nifer o blant fel bod ni'n danfon y nifer cywir o glusffonau, enw'r wers, felly diwrnod rhifedd, ticio yw ei bod chi yng Nghymru, a wedyn wrth gwrs y dan pwysicau yw cyfeiriad yr ysgol fel bod ni'n postio y clusffonau i'r lle cywir. Felly yna gyd sy'n rhaid chi athrawon wneud yw gymryd yna. Right, wel, cyffroes iawn ynddo fe. Nawr, gobeithio bod chi wedi mwynhau y weithgaredd gyntaf yna, oherwydd ni'n barod i fy mlaen i'r ail weithgaredd, sef fideo siart bar, le ni'n mynd i fod yn edrych ar pa wledydd sydd wedi ennill cwpan y byd yn ei hanes. A mae'r rhestr o wledydd sydd wedi ennill cwpan y byd yn un eitha byr, chi'n bod, dyma fe fan hyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dim ond 7 gwlad gwahanol sydd wedi ennill cwpan y byd erioed. A dyna'r rhestr fyna, mae'n dweud sawl gwaith mae pob un o'r gwledydd hynny wedi ennill cwpan y byd. Felly ni'n mynd i greu siart bar yn dangos reina, a ni'n mynd i gynhyrchu fideo yn esbonio beth i ni'n gweld ar y siart bar. Reit te, nawr te draw i Express, dyma fe. A i fi'n barod i fynd nôl i dudalen cartref Express. Felly fynd nôl i dudalen cartref Express, jyst clicwch ar yr A liwgar sydd dan ni fan hyn. A dyma ni'n nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly dwi'n mynd i glicio le mae'n dweud, creu fideo. A bant ni. Nawr, beth dwi eisiau fel cefndir i'r fideo yma? Wel, rhyw fideo i wneud â ffeil droed, byddai'n gret. Felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys. Cyfryngau i'r fideos. A na i jyst chwilio mewn fan hyn am rhywbeth fel cwpan y byd. Neu pêl droed, o'ch ie? Nawr te, beth sydd da ni fan hyn? Pobl yn gwylio cwpan y byd fyna. Hwna ni'n da. Mae hwnna ni'n da. Licio hwnna. Ie, fi'n mynd i fynd am hwnna. Y peli ma'n jyst yn bwnsio i fyny. Right. Felly dwi'n dewis hwnna. Os nad yw'n llenwi eich fideo chi, allwch chi glicio fan hyn le mae'n gweud llenwi fideo, ond mae yn llenwi dy fi'n iawn. Right, lle glicio na'r chwarae a gweld hwnna. Iawn, gred. Wel, dewch i ni gael ychwanegu llais te i hwn. Iawn, a y gyd dwi'n mynd i wneud yw dweud, dewch i gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Iawn. Felly, ychwanegu troslais na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw mynd i ychwanegu cynnwys. Cyfryngau, sgrolio draw ar y top tan bod chi'n gweld cerddoriaeth neu effeithiau sain, unrhyw un o'r ddau na. A o dan y ddau na fe welwch chi'r botwm recordio troslais. Felly, clicio ni ar hwnna. A y bant a ni. Felly dwi'n mynd i glicio dechrau recordio. A dwi jyst yn mynd i weid, dewch i gymharu y gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Cyfri fi lawr. Dewch i gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Dyna ni. Right, wel, lawr ar y llinell amser nawr, allwch chi weld, dyna y troslais, dyna'n llais i yw'r bloc gwyrdd. Ond dyma yr olygfa i gyd. Nawr, mae gormod yn ei fan hyn, mae'r olygfa'n rhy hir. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw just tynnu ymyl, edge, ochr dde yr olygfa yn ôl, just yn mwyn bod e tu ar un hyd ar llais. Nawr, dim angen bod e union yr un hyd, chydig bach yn hirach yn iawn, ond dych chi ddim yn moyn lot o dywelwch lletwydd ar ôl i chi orffen siarad. Right, dych ni gael gwylio hwnna'n ôl te, a lywed y llais.
Dewch I gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Gret, wel, dwi'n mynd i roi testyn mewn. Just testyn yn gweud enillwyr cwpan y byd. Enillwyr cwpan y byd. Fel na, nawr, anodd I ddarllen. Beth am I ni newid lliw y testyn I falle melyn ar gyfer yr air yr enillwyr. A dwi'n mynd I roi ymyl ddi o amgylch y testyn yna, neu yr ymlinell yn drwchus. Right, nawr te, mae angen I fi gael ffont cryf eto, felly na I fynd am rhywbeth fel, na I deipio mewn fan hyn, bold. Nawr te, neu, ultra bold, mae hwnna'n un bach da I roi mewn, dwi'n trio hwnna, ultra. Iawn, dyma ni, felly mae ffontiau yma I gyd gyda dewisiadau, neu trio hwnna to, ultra. Mae'r ffontiau yma I gyd gyda dewisiadau ultra, sy'n meddwl os yna glicio lawr, chi'n gweld, dylen ni gael, ultra light, wel dwi'n mynd ultra light. O gwbl. Patriot ultra bold, mae hwnna'n un eitha da. Ultra regular. Felly, mae hwnna'n un da. Hefyd, Fira Sands ultra. Felly, chiwch chi fi trwyddo, chwilio am ultra, neu bold, neu rhywbeth I gael ffont cryf. Mae'n araf yn llwytho dy fi fan hyn nawr. Right, dyd fi gael cair ein nôl lawr. A dewis yr un dwi eisiau. Pain te. Hwn, Patriot, felly, ia. Right, enillwyr cwpan y byd. Nawr, dwi'n mynd I fynd am gynllun testyn dynamig, dwi'n meddwl. Dewis cynlluniau testyn fan hyn. Dynamig, dyna ni. A nawr, beth yw'ch chi'n neud wrth gidio? Chi'n gweld yw newid sharp y box sydd yn newid maint y ffont. Rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl, sy'n edrych yn gret. Na ni. Right, dewch I ni gael gwylio hwnna'n ôl. Dewch I gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Gret, ond mae'r testyn yn llonydd iawn, dwi'n mae'r sgrifen yn llonydd iawn, felly dewch I ni gael just mynd i'r animeiddio fan hyn. A ewn ni I ailadrodd, a beth am gael, ydym moyn bod e'n bownsio, ti ar mi na, bod e'n bownsio. Chyfo be, mae hwnna'n cool, fi mynd I fynd am hwnna, ond mi eisiau fi newid yr effeithiau chydig bach. Falle llai o squish, llai o bellter, llai o gyflymder hefyd falle. O diar, sa'n siŵr os mae'n gweithio. Beth am newid cyfeiriad? Beth am mynd i'r dde? Neu mynd I fyny? Chymo beth, Sam os byddai'n chi defnyddio hwn. Fi'n credu bod e'n rhi yn Iben. Adi, mae'n rhi yn Iben. Adi, na, dim bownsio I hwnna heddi. Trwy'n un arall, siglo. Mae'n siglo yn un da. Ydy hwnna. A ewn ni am llai o bellter, llai o squish. Na ni. Gret. Pam lai. Hyd yr ailadrodd, os mae hwnna'n hirach, ydy pethau'n symud yn yr afach. Ydy, na I. Right, mae hwnna'n well, bach yn yr afach. Mae hwnna'n gweithio'n gret. Right, gwyliwn ni hwnna nawr, Dewch I gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Gwych. Right. Wel, fi'n hapus hwnna. Felly, ni'n barod ar gyfer ein golygfa nesaf, sef y siart bar. Felly, ychwanegu golygfa wag, cliciwch ble mae yn dweud fan hyn ychwanegu cyfryngau, a dwi'n mynd I ychwanegu golygfa wag. Right, dyma'n golygfa wag ni. Nawr, ar gyfer yr olygfa yma, felly bod fi moyn y cefndir I fod yn fwy llonydd y tro yma. Felly dwi'n mynd I fynd I ychwanegu cynnwys elfennau a i'r cefndiroedd. Felly nid cefndiroedd fideo, just cefndiroedd llonydd. A na I jyst chwilio fan hyn eto am soccer. Soccer. S-O-C-C-R. Yr un dewisiadau sydd da ni, a beth welon ni pan o'n i'n creu
ffeithlyn, y siart cilch jyst nawr. Allan ni hyd yn oed fynd am yr un, os ych chi wir yn ei hoffi fe. Ond dwi'n mynd i gael un bach gwahanol, dwi'n meddwl. Hwna'n un da, licio hwnna. Right, nawr, dewch i ni gael creu te y siart bar yma yn dangos y gwledydd sydd wedi ennill y cwpan y byd. Felly, na i fynd i ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i ddewis siartiau a gridiau, siartiau, a dwi eisiau siart bar. Yn y to, jyst dywyswch yr un cyntaf, pyrwch y becso gormod am y gosodiadau. A dyna ni, dwi'n mynd i gwneud e'n fwy fel bod fi chi gweld beth sy'n mynd mlaen. A dyma ni. Right, nawr te, dwi'n mynd i deipio, nawr te wybodaeth yma mewn. Brasil, sydd wedi ennill fwyaf o weithiau, 5 o weithiau. Felly, Brasil, 5. A nawr allech chi nhw newid lliw y bar i gynrychioli lliw y wlad. Brasil, lliw Brasil yw air a glas, felly am yr air. Roed yr eidal nesaf te, y sawl gwaith, beder gwaith, a'r ariannyn beder gwaith. Felly, yr eidal a yr ariannyn. Y ddwy wlad na wedi ennill beder gwaith yr un. Nawr, yr eidal, chi'n bod beth, yr lliw hwnna'n iawn ar gyfer yr eidal, y gwir y gwir, glas eitha tywyll. Ond wedyn yr ariannyn, lliw glas golau yw lliw yr ariannyn. Felly, na i fynd am yr un yma sydd fan hyn. Na ni. Right. Nesaf, mae da ni Ffrainc a Uruguay. Right, felly, eitem 4 fan hyn, Ffrainc. Sawl gwaith? 2 waith yma? Ie, 2 waith. 2 waith. A Uruguay. Dyna ni. 2 waith hefyd. Nawr te. Nawr, o ran lliwiau, mae Ffrainc yn mynd i fod yn las eto. Tebyg i yr eidal, a mae Uruguay hefyd yn chwarae mewn glas golau tebyg i'r ariannyn. Ond, pyrwch becs yma, felly ewn ni Ffrainc, ewn ni am las tywyll. Na ni. Os mae chi'n gallu dewis un chydig yn wahanol, bydd hwnna'n gred. Uruguay. Dydych ni gael mynd am glas mwy golau, ond mynd i'r personol, a falle chydig mwy o liw, neu llai o liw. Ie, mwy o liw. A wedyn ar ariannyn, chi'n gwybod beth, fi'n credu gall hwnna fod yn fwy golau eto. Dyna ni. Right, dyna ni, a mae'r lliwiau yna nawr yn edrych chydig bach yn fwy gwahanol iddi gilydd. Wel, beth dyn ni wedyn te yw, dewch ni gael gweld nesaf, mae dyn ni Sbaen a Lloegr un yr un. Felly, i ychwanegu ragor, neu gys rhaid chi ni rhyw clicio le mae'n gweud ychwanegu eitem newydd. Sbaen. 1. Lliw Sbaen yw glas, dim glas, yr goch tywyll iawn. Felly dwi'n mynd i fynd am y coch yna i'r personol a dwi'n jyst mynd i dywyllu fe. Ie, dyna ni. Ie. Mae'n bron o bod yn rhyw liw gwyn coch. A wedyn Lloegr yn olaf. Lloegr 1 waith. A gyfer Lloegr ewn ni am gwyn. Right. A dyna ni. Dyna rheina yn ei lle. Ond, nesaf fel wnaethon ni'r siart cilch, mae angen i ni i feddwl am beth lyc ni weld. Nawr, o ran ffont, wrth gwrs, llwn ni fynd i'r ffont, lle there was a Patriot yma eto. Dewch ni gael mynd te fan hyn. Os angen eglur had, wel, does dim enwau y gledydd yn ni fan hyn, felly mae'r bend ar angen rhywbeth yn dweud, achos does dim byd ar y sgrin yn dweud wrthon ni beth yw'r gledydd yma. Felly mae eglur had yn un opsiwn, neu allwch chi fynd am labeli. Felly bod hwnna'n well. Mae'r labeli yn well fi'n credu. Gwerthoedd, ydyn ni moyn gweld y gwerthoedd. Oes angen grid? Na, dwi'n meddwl bod angen grid. Yna, crynder y corneli. Dwi'n eitha licio'r crynder yna.
Ie, mae'n edrych yn cwl. Mae'n edrych fel pêl droed fach ar y top o un, ynddo fe. Bwlch rhwng y colofnau. Nawr, nech ni gael triol na. Nawr, wrth gael mwy o fwlch, falle fydd e'n helpu ni i gael y testyn yma. Chi'n gweld? I wahanu'r testyn fel bod ni'n gallu cael y geiriau i gyd mewn. Right. Iawn. Gret. Nawr. Mae hwnna'n fan cychwyn da. Ond beth sy'n eisiau fi nawr yw i just sôn am y gwahanol wledydd yma. Felly, newn ni ddechrau gyda rai sy'n lleiaf. Iawn, felly Sbaen a Lloegr. Felly, dwi'n mynd i gydio yn y testyn yma o'r dechrau fan hyn. Clicio ar hwn, copio fe, 3 dot, copio. Nôl draw fan hyn, a dwi'n mynd i glicio a glido, neu Control V. Right, wel, dwi'n mynd i ysgrifennu fan hyn, yn lle enillwyr cwpan y byd, dwi'n mynd i roi mewn fan hyn, 1, a'r un colon, Sbaen a Lloegr. Iawn, 1, Sbaen a Lloegr. Felly chi roi fe bach o ongl, os chi eisiau, ie, pam lai. Na ni. Right, a dwi'n mynd i recordio troslais ar gyfer hwn yn gweud bod Sbaen a Lloegr wedi ennill unwaith yr un. Felly bant a fi, ychwanegu cynnwys, gyfryngau, recordio troslais, trwy'n eto, gyfryngau, recordio troslais, a bant a fi. Mae Sbaen a Lloegr wedi ennill cwpan y byd unwaith yr un. Yni. Tocio'r olygfa nôl fel bod yr hyd yn gywir. Gret. Yr animeiddiad na ddim yn edrych yn gret, ydw e? Felly dewch i ni gael newid yr effaith animeiddiad na. Dyw siglo ddim yn gweithio fan hyn. Felly bod eisiau fi fynd am rhywbeth bach fwy syml fel crynu. Neu siglo fan hyn. Ie, hwnna na ni. Hwnna'n well. Right, nawr, mae hwnna'n gret, ond beth am gweddill y gwledydd? Nawr, beth allai wneud nawr yw just dyblygu'r olygfa yma. Clicio ar y 3 dot fan hyn, a dyblygu. A beth dwi'n mynd i sôn am tro hyn? Wel, Ffrainc ac Uruguay, dwywaith yr un. Felly, ar yr olygfa newydd hyn, allai fe mewn hyn, a roi 2. Ffrainc ac Uruguay. Dyna ni. A na i recordio troslais eto. Na wneud y ddigon hir fel bod fi ddim yn rhaid mas o le. A bant a fi, ychwanegu cynnwys, cyfryngau, recordio troslais, bant a fi. Mae gwledydd Ffrainc ac Uruguay wedi ennill y wobr ddwywaith yr un. Dyna ni. Tocio hwnna nôl. A nawr dwi'n mynd i ddyblygu'r olygfa na to. 3 dot dyblygu, chi'n gweld? A nesau ni'n mynd i fod yn sôn am yr Eidal a'r Ariannin, sydd wedi ennill cwpan y byd 4 gwaith yr un. Felly, rhif 4. Yr Eidal a'r Ariannin. Does dim angen i chi dweud ac yr Ariannin. Chi'n gallu dweud yr Eidal a'r Ariannin. Ni, yr Eidal a'r Ariannin. Iawn, dyma ni de. Yn barod i recordio. Ychwanegu cynnwys. Chi'n gweld pa mor gyflym y broses yma'n dod nawr. Pan ni'n dyblygu'r golygfeydd yma. Dechrau recordio. Yn yr ail safle, mae'r Eidal a'r Ariannin sydd wedi ennill cwpan y byd 4 gwaith yr un. Iawn, tocio'r olygfa nôl fel bod yr hyd yn gwneud synwyr a ni'n barod i wneud yr un olaf. Felly, 3 dot, dyblygu. A dwi'n mynd i roi mewn yn 5 Brasil. 5 Brasil. Na ni.
Iawn, wel gan bod ni'n sôn am y rai sydd wedi ennill cwpan y byd y mwyaf o weithiau, beth am ni gael rhyw effaith fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd i chwilio am fideo, ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos, a na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel ser. Fel ser, ie, ni'n just chwilio am fel rhyw ser. Oce, ni'n chwilio am stars. Dyma ni, math yma beth yn fi'n meddwl, chi'n gweld? Hwna'n cool. Chwod, neu lle fe hyd yn oed fod yn confetti, lle fe, bydde confetti, ie, beth am hwnna, confetti. Chymod fel y streamers na sydd dan nhw ar y cae ar ddiwedd. Diolch mi, beth yw hwnna, dwi'n mynd fel confetti o gwbl. Oce. Celebration, trwy ni hwnna, celebration. Aha, con ni. Dyma fe, union y math o beth o'n i moyn. Gwych. Ie, perffaith. Right, wel, fi'n i ddewis un o'r ein. A dwi'n i roi e ar y top. Ychwanegu fe fel hain ar y canfas. Na ni, fel na. Nawr, os fi'n chwarae hwnna, wel, fi'n gweld hwnna, ond dwi'n mynd gweld yn rhywbeth tu ôl. Beth sy'n eisiau chi wneud yw dewis un o'r dulliau, un o'r dulliau cyfuno. Na i llai lluosogi neu sgrin. Nawr, mae lluosogi yn mynd i gadw y darnau tywyll a neud y darnau golau yn droi. Felly hwnna beth sy'n angen yn fi. Ond, os y sgrin cefndir D gyda chi, er enghraifft, gyda confetti golau, yna bydde eisiau chi ddefnyddio sgrin. Felly triwch y ddoi na. Nawr, dewch ni gael gwylio hwnna nôl. Nawr bod yna, dwi'n mynd licio hwnna. Dwi'n mynd licio'r confetti na. Dwi'n mynd edrych mor eiraidd, ydw e. Felly, dewch i ni gael trial to. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, mewn i'r fideos. Credu bod eisiau'r darnau fod yn fwy yn dys e. Triwn ni hwnna. Triwn ni androloiwedd, felly eto lluosogi, na ni, mae hwnna'n fwy lliwgar nawr, mae hwnna'n well, ydy. Right, felly, dewch ni gael chwarae fe. Gwych, licio hwnna. Right, recordio troslais te. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, mewn i'r cerddoriaeth neu'r effeithiau sain i glicio recordio troslais. A bant a fi i sôn am y wlad sydd wedi ennill cwpan y byd y fwyaf yw Brasil gyda 5 gwaith. Right. Ond ar y brig mae gwlad Brasil sydd wedi ennill cwpan y byd 5 gwaith. A ni, tocio hwnna nôl, hyfryd. Right, nawr te. Dewch i ni gael gwylio hwnna nôl o'r dechrau. Dewch i gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Mae Sbaen a Lloegr wedi ennill cwpan y byd unwaith yr un. Mae gwledydd... Right, nawr, dwi'n meddwl bod angen i ni gael 2 beth ychwanegol i orffen hwn bant. Mae eisiau ni gael trawsnewidiadau rhwng y golygfeydd a cerddoriaeth gefndirol. Dewch i ni gael wneud y trawsnewidiadau gyntaf. Right. Rhwng unrhyw 2 olygfa, felly rhwng y 2 gyntaf fan hyn, fe welwch chi arwydd plus bach mewn cylch. Ni glicio hwnna a dewis ychwanegu trawsnewidiad. Draw ar y chwith, mae da chi ddewisiadau. Nawr, dwi'n meddwl bod y rai fel... Dwi'n meddwl falle bydd weipio yn gweithio'n dda fan hyn. Ydw, fi'n mynd i fynd am weipio. Neu bydd y toddi yn gweithio'n dda. Os chi'n mynd am pontio neu gwthio, mae'r siart yn mynd i symud bob tro. Ond os chi'n mynd am weipio, bydd e'n edrych fel bod y siart yn ars yn yr un man a bod y testyn yn cael ei sychu i ffwrdd. Felly, fi'n mynd i fynd am weipio, a jyst defnyddio hwnna gyda phob golygfa. Na ni, mae'r effaith na mewn ar bob tro. A i ychwanegu cerddoriaeth gefndirol yn gysrefyn neu rwy'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau i'r cerddoriaeth. A mewn mynd hyn, wel, allwch chi chwilio. Chi'n gweld, mae'n gweud mynd hyn celebration, felly pam lai. Dewch ni gael... Energetic Summer Pop Party. Mae hwnna'n swnio fel cerddoriaeth cwpan y byd, fi'n meddwl. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna. Chi'n gweld, mae'n mynd mewn fyna fel y baryn gwyrdd, a dwi'n iddo lawr o lefel y sain,
i ryw 10% o dan yn llais i, a dwi'n i bylu fe allan ar diwedd. Right, dewch i ni gael gwylio'r fideo te i weld sio mae'n swnio. Dewch i gymharu'r gwledydd sydd wedi ennill cwpan y byd. Mae Sbaen a Lloegr wedi ennill cwpan y byd unwaith yr un. Mae gwledydd Ffrainc ac Uruguay wedi ennill y wobr ddwywaith yr un. Yn yr ail safle, mae'r Eidal a'r Ariannin sydd wedi ennill cwpan y byd 4 gwaith yr un. Ond ar y bryd, mae Gwlad Brasil sydd wedi ennill cwpan y byd 5 gwaith. Na fe. Right, well, great. Fi'n hapus iawn gyda hwnna. Nawr, os licech chi wedyn lawrlwytho hwnna, allwch chi lawrlwytho fe fel ffail MP4, neu allwch chi rannu fe yn ddigidol gan just glicio rhannu a cynhyrchu dolen gweld yn unig. A allwch chi hefyd ychwanegu fe i'r oriel wers. Nawr, just nodyn i chi fan hyn, stym rhaid i chi ychwanegu'r ddwy weithgaredd i'r oriel mwyn hawlio'r clustffonau. Mae just un yn ddigon, mae'n iawn. Ond os licech chi ychwanegu fe i'r oriel, yna just yr un broses yw eto, clicio ar y botwm sydd ar dudalen weithgareddau, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. A mewn fan hyn, yr un broses eto, dwi'n mynd i glicio ar y botwm sy'n dweud ychwanegu ffeiliau. A lawr y gwaelod, dwi'n mynd i ddewis yr un newydd fan hyn, enillwyr cwpan y byd, ychwanegu at yr oriel. Iawn. A dyna ni, ychwanegwch e, byddai'n hyfryd i weld gwaith pobl o dros y wlad i gyd fyna. Please peidwch â dileu gwaith pobl eraill ar ddamwain, just o mewn, ychwanegu gwaith eich hun. Ac yna gewn ni weld wedyn, erbyn diwedd yr wythnos, faint o waith sydd wedi cael ei ychwanegu at yr oriel. Athrawon, cofiwch lenwi'r ffurflen mwyn hawlio eich gwobrau i'r dosbarth sydd wedi cymryd ran. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd gwersi byw yr hanner tymor. Mae'n hanner tymor wythnos nesaf. Os ych chi'n mynd lan i eisteddfod yr erdd, gwedwch siwmai, fyddai yna bron o bod drwy'r wythnos i gyd. Byddai'n falch iawn i weid siwmai unrhyw un sydd wedi bod yn dod i'r gwersi byw. Os ych chi yn postio i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd ran yng ngweithgareddau Diwrnod Rhifedd 2026, yna tagiwch fi mewn. Mae dolenni fyna at Ysgol Ddigidol, at Mynedydd J, a hefyd hashnod Adobe Edu Creative yw'r hashnod ar gyfer athrawon ledled y byd sydd yn defnyddio Adobe Express gyda'i disgyblion. Chi'n rhan o glwb o athrawon gwych iawn, da iawn chi athrawon. Right, wel, diolch yn fawr i chi am ymuno athrawon. Dyw e ddim na eto, ond ymhen ychydig ddyddiau bydd gwersi byw gweddill y tymor hyd at wyliau'r haf ar y ddolen yma sy'n lam yn hyn, adobe.live lessons. Felly cadwch ligad barcud mas dros y dyrnodau nesaf am yr holl wersi fydd ar gael i chi i archebu lle arnyn nhw ar ôl hanner tymor hyd at wyliau'r haf. Right, diolch enfawr i chi am eich cwmni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi ar wers fyw arall cyn bo hir. Hwyl am y tro, joiwch hanner tymor.